Bismillah. Ini loro-loreka ya? Itu balik akang, itu rua toni mau akang. Kani. Bapak. Ai, iya, dia kapan nampuai lo, ya, jadi mana, ya, nah. Ada di mana, bau ki, gota. Ai, ada di mana. Tadi itu ke sini. Ini kan belakang, nah, apa tuh? Lagi siap-siap. Ini memang biasa nolong dulu. Lagi siap-siap. Bapak Umi. Siap-siap.